Чаактар кызыл хире, кызыл галстук, кызыл иткен алган дийин. Совпадение света деп сагып билир аңаа кижи, а? Мен кара кижи кара кедип алган. Эвес, ханы ак болган, ак турган узундан кара, шупту кара хептен узундан ак колобок кедип алгаш, ортун алган ужун. Көзүлбес ам. Чогум-даа канчаар. Ам ам-даа эр кижиң Дагестан өмөр. Тунчук дээр, тунчук боор ийин, тунчук боор ийин, тунчук боор ийин. Мен эпши болар дээр. Ол кижи ынакшыл дезин төлеп чораан кижилерниң бирээзи ол-дур. Бир уругга ынакшыырга, уругга тохпас боор, ол дээштиң ыккылап, сыктап, азы бедипшилеп, чежеп кээп дээштиң. Чугаалажып берем ол-дур, чугаалажып берем ол-дур. Страдать эдип тур, ынакшыл дээш, ам-даа страдать эдип тур. Улуг-Хемниң кыдыында ол, ам болза ол Сендражы, Сендражының кыдыында ол теректер, ол шуптузун теректер. Ол теректерниң эң-не кайда улуг топу тыптып муңгактап кайда, ол аңаа топу шоозу өндүр чүвең ол дээш, ол теректер майдуң дээр ол, кандыг гнездо деп турар, дворянский гнездо деп турар черниң кырында беш боор кадыг-кыры, каш дөрт боор кашка бар, ол кадыг-кыры теректиң кырын өргеш турган. Ол-ла: «Прощай, свет, небо, солнце» дээш турар. Ужурапкан, ужурап, халк аткажан ол ам изиг хүннүң ана шудалдарын соккайнаар, ол байырлыг дээш ужурап турар. Ток дээш дээштиң, ол ындыг кезек черге ындыг даш чыткан, даш тура, чүл ийи эге сыйлап, аны өлбейн барган. Ол ынакшыл ол, чаа, ынакшыл эвес болган, салым эвес бо, артык. Салым эвес бо. Эрес Гамзатов!